Jauah pulo Padang lai, Diak. Antah, Bang. Wak sadang sibuk, ah. Eh, sombong amat. Buliah Abang numpang duduak, Diak? Duduaklah. Kan kosong tu mah. Yo. Ado pena, Diak? Tak ado doh, Bang. Nomor HP ado ndak? Oh, lain mah. Tuhan, jagakan dia, dia kekasihku, kan tetap milik. Soalnyo buku paralu Bang. Bara nomor HP, Diak? Oh, nomor HP. Ya. Catat lah, Bang. Oh iyo, awak alun kenal ni. Sia namo Diak? Amoy, Bang. Wak Rian. Amoy. Iyo. Cak Dina mah leh. Baa tu, Bang? Dina Kai maksudnyo. Haruskah ku ulangi lagi kata cintaku padamu? Oh iyo, maju ke belakang, Bang. Yakinkan dirimu. Baa tu, Bang? Salah urang kiro yo, tidak sado bidadari yo, Mas, yo. Masihkah terlintas di dada keraguanmu itu? Susahkah? Oh iyo, Mai, jam bara, Mai? Jam 3, Bang. Bang ka pai dulu deh. Bang lanjuik nan proyek Bang tu. Ko Bang telepon deh. Hatiku berkata, ingin katakan cinta, namun aku malu untuk mengawalinya. Jantungku berdebar saat kau menatapku, jadi salah tingkah bicara sama kamu. Eh, nak puaso kawan dah, kawan? Eh, baa je kawan? Tasadaan gai? Eh, takana tadi nasi awak tadi buko-bukoan. Kalau taminum. Baa nak puaso kawan? Apo baso merah? Apo nasi merah? Eh, sangko ka apo-apo lah tadi kawan. Eh, tu baa caro dari kawan? Kok baa kini ro, petiang lah minum lah, oi, dah lapeh. Baca. Eh, tadi ma Diak? Ndak ado, Kak, tang pai urang main tadi, Kak. Eh, ka ma main? Ndak ado lah, main dakek siko mainnyo. Eh, nak diajak yo, Kak, main dah yo. Yo, Kak ado di rumah. Oh. Kak lah buek bukuan, Kak? Eh, buku apo, Diak? Lagi jam 1 baru, ah. Eh, urang azan tadanga Diak tadi, Kak. Eh, azan zuhur tadi nyo do, Diak. Alun lai buko lai doh, lamo lai, Diak. Tu Kak lah minum yo? Awak nak puaso lo, Diak. Eh, merah. Ndak, urang lah buko, buko yo. Eh, iyo, Kak. Eh, ndak ado, ndak ado, ndak lamo puaso, eh, buko lah. Tapi urang lah buko kecek Kak. Eh, alun lah. Azan zuhur tadi, Diak. Tu apo tanyo Kak tu? Ndak, Kak lah buko juo. Akak basigah. Eh, sigah apo sigah? Tu, Pak, bibia sigah, ha. Eh, iyolah. Eh, Bu, lalok Diak leh. Lamo leh ko Diak. Beko ka buekan. Eh, jam bara kini? Jam 1 baru. Eh, iyolah, Kak. Ha. Ba payah nak iduik kini jak corona. Barang dolo masuak tu. Stok dolo masuak tu. Ba kaka tu. Ai gaya yo lo. Eh. Ai angek lo. Batu aka le. Eh. Yo, halo. Halo. Halo, Boy. Barang banyak iko, Boy, ah. Lai barang jaleh. Barang mancilok lo ndak? Tene nyo barang cilok lo. Eh, lai lah, Boy. Ndak ka mungkin lo dak jaleh lo. Boy, barang pasti bana, Boy. Kalau itu, nyo nanti sampai besok. Kalau pasti barang. Lah. lah ka diadoan, yo. Oh iyo, yo. Dinda Itah kan ado. Cak telepon nyo lai. Halo, assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Di ma Aisyah kini? Bisa basobok kini ndak? Aisyah baru pulang dari masjid, Kak. Bisa, kamarilah. Ah, iyolah, Dek. Kakak situ lah, ya. Kama ko, Piak? Ka pasa, baa, kirim dak? Ah, ndak nyo den doh. Beko pamakan lo punyo den liak. Ndak ado ge doh, patang ndak sangajo makan e doh. Ah, indak doh. Awak lah bajanjian samo Meme. Oh iyolah, pai lo deh. Iyo. Eh, urang John. Oh, sinan lah, Bang. Eh, Dewa. Jam bara ari yo? Deh, lupo lo janji samo si Amoy ah. Pinta dulu. Ma sampai? Iko. Yo, Bos. Gue caliak lu. Ah, ko barangnyo, Bos. Ko barang, eh? Yo. Ndak baa doh. Tapi iko sadonyo. Eh, masih ado aia pagak deh, Bos. Ah, bilo kalua sadonyo, sinan pitih deh. Ah, oke, Bos. Lah itu yo pulang ni lu. Ah, pulang den ndak? Entu lah yo, Boy. Ah. Hai. Iyo, Me. Kama jadinyo ari ko, Moy? Sumbarang nan ka rancak di Me se lah. Kalau gitu ka taman se nah. Nah, ka taman wak lah. Nah, Skoy. Lah lamo dek nunggu siko? Alah, dari tadi lah, kama kak ndak ado tibo-tibo. Itulah dek ah. Ado urusan lo situ tadi ah, urang imbau ah. Tu baa kok lamo nak kak, urusan apo lo tu? Itulah dek ah. Kan ndak ado makan sahur pagi lah. Jadi agak milin paruik saya. Jadi ka aia kak tadi lo. Puaso kan lai nak kak? Alhamdulillah lai. Jalan lah dik. Nah, ndak baa doh kak. Hoi! Ni ndak baa, Diak? Ndak baa, Bang. Oh. Makasih, Bang. Yo, Diak. Apo lai kenalan ndak, Diak? Oh, yo, Bang. Awak Reren, panggilan Upiak. Awak Rian. Panggilan Ian. Nah. Iyo, Bang. Awak pai lu deh. Mungkinkah kita kan selalu bersama, walau terbentang jarak antar. Ah, Bos. Wah, ang mangado main miang ko. Ko lah lah dendang wah. Apo dang leh? Ado mancopet cewek tadi, Bos. Picai kalau pada diri kalah den deh. Ha. Sia lo dek yang barani malawan anak buah Bang Kobar ko? Ma paja tu, tunjuak ka den lah. Lah ka situ, Bos, ah. Ah, ma, tunjuak lah. Tu situ tampek Bos, ah. Ah, situ, ah. Lah. Ma paja tu? Tu, Bos, ah. Hoi! Iko jan tadi. Eh, Eren. Oi, ni lu. Iko yang puan tadi. Iyo, Bos. Salah urang, ko adiak sapaguruan den ko. Ndak tahu urang doh, Bos. Kenalan jo lu. Nyo nan Bos, tangan den takilik di bek neh. Takuik den urang nyo kasa. Yo, wang tu main copet sumbarang urang jan copet. Ndak tahu. Adiak sapaguruan den ko. Pitih dak ado untuak buko lai. Terus urang copet lai. Tabuko, buko kalau adiak den ko copet tu bodoh, ang adiak den cayia lah ambiaknyo ko. Gitu je, Bos. Angkatan lu. Takilik tangan cilik ambiaknyo ko. Jadi, Bos. Reren. Juki. Angkat kalian ka lapor. Tak so tangan takilik tu sageleng itu. Sakik se, Bos. Ah, tasasak ka babuko, ka babuko je, Jang. Iyo, hari lah jam bara, lah jam 6 hari, ha. Poso liang, eh? Ndak. Ha, itu poso indak dah. Sakali poso? Ndak. Ah, duo adiak den bodoh mah kaduo ndak puaso den. Lah, pai buko leh. Deh, lamo buko lai ko ha. Itulah, otak sasak lamo buko kini mah. Jalan se awak dulu. Beko buko se hari katonyo. Nah, lah. Kami keluarga besar Minang Evolution mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ya, terima kasih telah menyaksikan kami dan mohon dukung channel kami ini untuk selanjutnya. Ya, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dia cantik sajo.